Tinam amin o Maria, sirarain dito'y sakla. Ay ko, apang kablaw migay, denggem inana. Ave Maria, o Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso nakem kararwami, amin ken kaida tumi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May kadwa a Domingo ti Adbiento. May kapito ng aldaw. Ti panagsagana tayo, iti panangrambak tayo. Iti festa na po Santa Maria Immaculada Concepcion. Rambak nga mangtulong pa'y kada tayo. Tapno may sagana tayo, ti bagbagi tayo. Iti idadatang ti Apo. Ni Apo San Jose, kay ni Apo Santa Maria, duada nga nakipagtrabaho iti plano ti Dios, tapno umay kada tayo, ti panakaisalakan. Sa ganan tayo, ti bagbagi tayo, babawi tayo, karigiti basbasol tayo, tapno may kari tayo makiranod, karigiti na santuan a misteryo. Si kanay baon, tapno paimbagam, dagiti puso agbabawi, Apo, kasyan na kami. Si kangay may tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Si kasiritugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biyag ngagnanayon. Kumararag tayo, manakabalin amin, ken manangasi a Dios, ipahin mo kadi nga awan, ti anyaman, nga ramid, amang lapad, iti gagarmi, asumabet, iti anak mo. Aramidam kuma, tanay langitan asirib mo, amairanod kami ken Kristo. Dawaten mi dayto, gapo ken Isu Kristo nga anak mo ket Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agdanayon, awan tinggana. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Baruk. Jerusalem, oksubem ti pagananay mo, iti tiyempo ti pinagladingit ken pinagrigat mo. Ket yarwat mo ti awan patinggana a kinangayed ti dayag ti Dios. Isaad mo ti ulom ti dayag ti agnanayon a Dios. Ipakita ti Dios ti kinadayag mo, iti amin apagilyan ti rabaw ti daga. Kunanan to ken ka ti agnanayon. Agtaod tinatalged iti kinalinteg mo, ket ti kinadayag mo, iti kinapudnom kanyak. Jerusalem, bumangon ka ket agtakder ka ti tapaw ti bantay. Kitaem no sadino ti pangipanan ti Diyos, anasantuan dagiti anak na, anatipon-tipon, anaggapo iti daya ken ti laod. Agragsakda, tanalagip ida ti Diyos. Jerusalem, naisinaken ka dagiti anak mo, ngayon talaw dagiti kabusorda, nagnagnada ngemita, insubli ida ti Diyos ti dennam, ket kasadala nadayag nga ari ti trono na. Inbilin ti Diyos ti panakadusudos ti amin anangato abantay, ket dagiti agnanayon aturod, pinagaburan na dagiti tanap
tapno iti dayag ti Diyos. Agawid as itatalged, dagiti tattao ti Israel. Ket panang tungpalda ti bilin ti Diyos. Agtubon to ti bakir, dagiti nabanglo, apinuon ti kayo. Ket linungan danto dagiti tattao ti Israel. Idauluan to ti Diyos, ti panagawid ti Israel. Agsublidan to asiraragsak, ti panangiwanwan, ti asina, kinkinalinteg na. Ken nalawlaw, ti silaw, ti kinadayag na. Ti sao, ti Apo. Kastaunay akan kantami gapu iti rag-u. Gapu kadagiti naindaklan abanag nga impay ti Apo. Kas kamla agtagtagainep, idisubli na kami ti Apo idyasyon. Kastaunay kat katawa, ken kan kantami gapu iti rag-u. Iti kasta kinuna dagiti nasyon, impaay ti Apo dagiti naindaklan na banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na kada kami dagiti didakkel a banag, ket anyan aragsak mi. O Apo isubli na kami kadi iti sigod a kinarangay mi. Kas iti panagpunno ti tudom kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi kadagiti na naglulwa bayat iti panagmulada. Agapit danto asiraragsak. Dagiti agsangsangit anapan nagbunbunubon asi aawit iti bin-i. Agsublidan to asiraragsak, asiawit iti apit da. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Tunggal idawdawatan kayo, agkarkararagak asirarag-u, gapu iti panang tungpalyo kanyak, iti pan nakaisaknap, ti banghelyo manipud ididamo, anak naikasaba kada kayo agingga ita. Kapkap nekak ati Diyos, anang irugi iti daytoy naimbag nga aramid kada kayo. Ilepas na agingga iti aldaw ni Kristo Jesus. Ammo ti Dios apudno ti bagak no kunak nga agtao iti mismo a puso ni Kristo. Kristo Jesus, daytoy nga iliw ko kada kayo. Daytoy ti kararag ko a maipaay kada kayo. Dumakkel kuma a dumakkel ti ayatyo, abuyugan ti pudno apan nakaamuyo, ken tumutop apan nakaawat yo, tapno mabalin yo apilyen ti kasayaatan. Iti kasta, awan to ti anyaman a kinarugit ken pakababalawan yo inton aldaw ni Kristo. Punwen na kayto ni Hesu Kristo, itinawadwad a bunga, tinaimbag a kababalin, apakaitanukan ken pakaidayawan ti Dios. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balikas, panasantuan. Alleluia, Alleluia.
pag-asa ipakita isut paristay nga anak na iti puso intay lukta kadagiti balikas. Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. May kasangapulo ket 5 tawen idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes ti agturay ijay Galilea, ni kabsat na Filipe ti agturay iti sakop ti Iturea ken Traconite, ni Lisanias ti agturay iti Abilene, Daanas ken Caifas ti agdama idi akangatuan a papadi. Iti daytamet la tiyempo dimteng ti sao ti Dios ken ni Juan nga anak ni Zacarias. Adda idi ni Juan ijay letang. Sinursura na ti amin adiso a madalanan ti karayan Jordan. Sinursur na amin adiso a madalanan ti karayan Jordan. Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo ket pabunyagan kayo inkas kasabana. Iti kas tapakawanan ti Dios dagiti basbasulyo. Kas nailanad iti libro ni Propeta Isaías, ijelet ang adda mangipukpukaw, isaganayo ti dalan ti Apo, pasayaaten yo ti pagnaan na, masapol ang magaburan dagiti amin alungog, mapasimpa dagiti amin abantay ken turod, mapalinteg dagiti killo-killo adalan, matarimaan dagiti lasong-lasong a kalsada. Makitan to dagiti amin at tattao ti panangisalakan ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo na narunang kada kayo amin nga nakipaset nang iwanwan, ng tarabay, ng bayabay, kadagiti agtutubo, nga nagiti lalaki, inbagida ni Apo San Jose, nga nga titiriknam no ibagim ni Apo San Jose, sila makitak pa jay riknaan, dagiti na dumang agtutubo, San Jose. Oremat, dagiti na dumadumang titulo ni Apo Santa Maria, ala ka nagnayad, makapasigar nga makita nga da babbaro kada babbalasang nga mangitan dudo iti langa ni Apo San Jose ken Apo Santa Maria ta marigat pay saritaan no daduma ti naganda narigat pay baliksen kada iyebkas masansan ngamin nga nagpigsa ti guyod dagiti daduma nga banbanag, TikTok, ML, ang tatata sumingsing pagkayo matan, adado kada kayo kanoti mapuypuyatan, gapo iti module, online classes, ado ti requirements, nagragsak, no, kitkitaan, nga da kayo nga anak, nga agtutubo, makipaset kayo, adagagaryo, aglalo, idi imbagiyo dagiti sa santo ti sisayo, sinukisukyo no siya sinoda, sinukisukyo ti kababalinda, kasanoda nga sinurot ni Apo Jesus, tatamat ininot nga sursurun nyo apay nagadulakit din nga titulo ni Apo Santa Maria, ti kaado dagiti tattao, ken ti kaatidog ti panawen nga nakaadado nga mga ayat so da dyan na-develop ti nakaadado nga nagnagan na kada titulo nga maikonektar da amin at da amin koneksyon da mainaig da amin
at da amin koneksyon da ken ni Apo Jesus. Ket ni Apo Santa Maria kad kadwana ni Apo San Jose, isuda ti timmanuran ken di makkelan ni Apo Jesus. Ti panang pampanunot tay kadakwada, maawis tayo met nga mang pampanunot kadagiti pamilya tayo, nanang ken tatang, ken ure da kay nga mismo, into agbalin kayo met nga ama ken ina. Adda na isang sangayan nga sagiden, ada tukayon na, ada ibagana kada tayo. Tinaduma-duma nga title na langanan, tinakabaybayagan nga ni into no 2033. Imagine, into no 2033, ke 33 AD, ti mapatta-patta, idi napasamak, dagiti paspasamak, ti panakaisalakan tayo. Kuno into no 2033, ke 2021, deta nga kinaubing nyo pa'y, angkat barbarang ipalubos ti Apo, madano nyo ti 2033, dikat pa'y 2,000 years, ti panakaisalakan tayon. Kitiday ta 2,000 years nga dagiti tattao ket tinangtangad da ni Apo Santa Maria, kinita da ni Apo San Jose nga pagtuladan no kasano nga dinungdungo inayayat da dinengdengeg da ni Apo Dios ken inpateg ken kinailalaan da ni Apo Jesus mapalagi pantayo ti kanito nga Apo Santa Maria, Apo San Jose insigida Apo Santa Mariada, Apo San Joseda, gapo ken ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus nga sagsaganaan tayo, dato'y Adbiento, ulit-ulit aglata nga, ibaga tapno, santay malipatan, tano sumagapsup kada tayo, nga no Adbiento, ket iyaay, idadateng, umay. Iso nati, umay. Tanyo na dyan nga attitude, ururayon tayo nga, umay ti Apo. Talo nga iyaay, idi, imay, idi, itinapalabas, imay, nagbalin a tao, inaramat na tilasag ti tao, tapno nagparang kada tayo ni Apo Dios, laglagipon tayo, nakaragragsak tayo, tunggal Christmas, sabsabalit atmosphere, agyaman tayo tadda Christmas, naragsak ti kanta, naragsak ti ruprupa, dagitila, jak maawatan no sinula ang dagiti naliday, basta Christmas, ure awang makukwarta ka, nakaisem ka, ado ti makan, ado ti punsyon, Christmas party dito, sumingpet pa'y aming nga tattao, nakaisisem da, ure pa'y dagiti negosyo, idi hanga pandemya, sumingpet da pa'y pumigsapay ti negosyo, ure saan nga Katoliko, nakakabil to di negosyo, Christmas sale. Kung na diya, ay, oray saan nga Katoliko, oray Muslim. Agasem, ginagado nga nagragsak, napigsa ti ganansya, ng midiwan pandemic mat. Kem, umay tumanen, second coming, agsagsagana tayo, tada ito nga Apo Isus nga imay idin, umay tumanen, umay to itidayag ken gloria, imay idi si papakumbaba, umay tumat itadayag ken gloria. Tinga, ketom umay iti agdama. Tunggal maibasa, tinasanto na surat, tunggal maibasa ti Biblia, dito yung agmisa tayo, mismo ti Apo, ti makisao. Tunggal na tipon-tipon tayo itinagan ti Apo, adda kadwa, talo, anatipon-tipon itinagan ko, adda akto, umay. Basta matipon-tipon tayo itinagan ti Apo, umay. Tinapay ken arak, agbaling nga bagi ken darana, umay. Umay, iti liturhiya, iti rambak ti pamati tayo, umay. Tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo, umay. Karigiti tattao nga makasapul ti ayat, karigiti na duma-duma nga rupa ni Apo Isus. Ate mabulbuli nga gayem mo, ati marigrigatan iti panagadal na, dati makasapul ti panakaawat mo, dati makasapul ti panagayat mo, dati makasapul ti pamakawan mo, ni Apo Jesus dayta, ninanang tatang mo nga mga ayat kinka nga pasaray di mo ipangag, ni Apong mo nga medyo agkakapsutan, ladawan ni Apo Jesus. Gagayem, kabusor, ni Apo Jesus dayta.
Sudayjay nga, daytoy Adbyento, tulungan na tayo tapno maamiris tayo kuma, kasano tayo nga saganaan ti bagbagi tayo, tapno mapastrek tayo ti Apo, tapno mapaumay tayo ti Apo, iti biyag ken iti puso tayo. Ti may kadwa nga Domingo, ti Adbyento, iparang na ni Juan Bautista, nga mangipugpukaw ti panagbabawi, panagbunyag, ti bunyag iti panawen na ket baptism, nga panakapakawan ti basbasol. Daytoy ket maaramid tapno mapabarumanen ti biagda ken relasyon da. Daytoy nga Apo Jesus ibagana pay kaslangarod daytoy nga Domingo ket maawagan pay nga Department of Public Works and Highways DPWH ta palintegen niyo ti dalan, tarimaan ninyo ti lasong-lasong a kalasada, palanasin nyo, simpaan nyo ti bantay ken turod. Di mo na nga maibasa akin ni Barok, ibaga namat ditoy nga dagiti amin anangato abantay ken turod magaburan, kastamet dagiti tanap mapalantag, gasom na nga ma-repair, gayam ti ibagbagana dagiti bantay ti pride, dagiti bantay ti kinatangsit. Halakit no daduma, oray ubing tayo pailaang, oray agtutubo tayo, di tayo mapupuutan, agbalin tayo mat nga na pride. Di tayo mapupuutan no daduma, agbalin tayo pa nga puyot, pasaw, ye termino ti Ilocano, nga may sa palangguad. Na ye ti alalwadan, noon tayo malwadan, nakaadal basit, bimanang basit, gapulatan na pintasen, gapulatan na pudawan, natangsitan. Nga mapuputan. Gapulatan na pudawan, kakaasitan na pugot, oy, ngisit, lumboy, korimbara. Gapulatan tumpap di agungkon, kamates, kamates. Malais ka pa'y. Nung duma, gapulatan na panglaw kamen, malais ka. Gapula tabi maanang dabasitan. La, kitam to dumakulak tao, kitag tao, tapisin kayo to amin. Magkitam na dumati pride, ang mapuputan. Uri pa'y tilubong, palakpakan na. Wow, naglaing! Tilubong, tibagbaga na, Superman! Sakti kasiglatan, tapisin kayo amin. Uri pa'y tilubong, oh, naglaing! Palakpakan da pa'y no duma, pati ubing nga, nalaingag sa udakisan. Oh, naglaing oh, nagsaudakisan. Makapailag no duman. Ure pa'y nagir duman, aga-apa da pa'y ti medal. Jay daycare. Gaputa danay kan ti medal. Napan inapa-apa da ginanang. Da jay mistrana. Apay, idagkas ko lanta, sikat ka kunangan. Apay dyan ako kunang. So inikan na amin ti medal. Tanawan ti riri. Tano ka no mayat ka no amin ti riri na dagay ubing adamin medal na. Nalagkapatihan na makakurit ti adamidal na. Di ba makaiskur ti kasyan na kami. Nila nga ngam no isura na na may surat ti ngam nga nga dagos magitam basta ibagana bantay turod ti kinatangsit simpaan agbalbaliw agbabawi dayay lasong-lasong dayay tanap valley tanap dayay tanap mapalantag the valley of doubt and lack of faith, kurang ti pamati ken panagduadua, naging kurang ti pamati ken panagduadua, masapul nga agsimpa. Ti kinagtutubo no daduma mapunno kay met iti duadua, adda nga ta Apo Dios, agpayso nga ta. Hanyo itulok, dayta ti mangsairo kada kayo no daduma. Nagragsak nga kitaan, kaadwan na nga no libot, babaket nga nakakandila, ken ububing. Amdaytan nga libot, nga dagtutubo, halaket nagsiyaaten. So nga aglibot tayo tumanen into no utso, liboten nga agluwalo tayo met. Tartara ito nga libot, nagragsak. Dagiti babalasang kasla dala po Santa Maria, dagiti babaro kasla dala San Jose. Itultuloy da kuma, data nga kinasingpet. Itultuloy dati nagagat nga makimisa. Itultuloy da nga amudamat dagi debosyon kini Apo Santa Maria.
taday ti iriing na. Mainteres kay kuma, umunag kuma, ti interesyo, iti panagdebosyon kadakwada. Tawan sabali nga ito duda, no saan nga ni Apo Isus. Kita antay isuda, apaman nga makita tay ida, ti may palagiplata ni Apo Isus. Panagsagana iti bagi, panagbabawi, panagbalbaliw, panangkisay kada kita kinatangsit, dua-dua ti pamati, kina-selfies, kinamanagin bubukod, lasong-lasong, bisyo ti lasong-lasong, kilo-kilo nga dalan, dagiti kilo nga addang tayo, steps tayo, iti panagbiag tayo no daduma, garaw kan tignay tayo ti bagbagi tayo, daw-dawatan tayo, tatulungan na tayo ti Apo. Numarbarang no danto pwede kita inatda, magtakder tayo tumanamin ito numalpas ti misan, nabanbanog kayo, tatepelaan, di ka penangal daw sa nga daduman, at nagmayat mo, at daragi tayo naglaing, jay kubadongga, kita nyo jay kubadongga, tumakder man jay kubadongga, ayan na ni Our Lady of Kubadongga, niyan na dati badunan, nakabado na itati sabsabali, magkita yung Espanyola, inistimar da nga na siya at dayibado na. Uri man ng Espanyola man ng dayay, Naga, Peña Francia. Ayan na tayo Peña Francian. Nung arami dati helo na nga nakamaymaya, tinmaraydan. Adayo dalikan. Dapay jay Peña Francia. Ay, awanan dati helo na, nawara. Ay, tatay. Di kita jay creativity di Peña Francia, nang arami da nga talaga sinakarda da jay helo kan da jay dadawan na. Kastaw na yung mati tadem tiraya na datay manawag, talagang lawag, magkita tayo, agyaman tayo, importante, ingka gumaan nyo tinakipartisipar. Tinaisang sangayan nga nakita, nga nabayag tayo nga nakikita, kan nangagan, adapay besalan. Adapay besalan. Napay sino nga sangaili dato yung barangay ko naktatay, adda taga besalan. Agyaman tayo. Damat yung taga pantar, namakpakan, damat ngam naragrag sa dajay ng kuyog, ngam dajay salamat ti nakita ka tayo nagabay da nga nagpicture, dajay mo bakit ti kita na tinamakpakanan ka kunana sunga ko na ala basta nagragsak, congratulations ti may sapay nga nakaragragsak nga nakikita tayo nga inaldaw kabayatan tinubena dagitoy amma tayo ka sumgar tayo pa aming nga dumungag, no isuda tayo agibasa. Tadato ka teritoryo laeng dagiti babae ngam no adda amma. So daytan makita tayon, nagpuskol dagi listaanen, ti kada sisa, dagiti amma nga umay, nga men of Saint Joseph. Ha, po kuma. Kaya dato'y langanan ka, bilang tayo lang nga nakilibot, diyak amo niya paglugaran tayo nga talagan into no utso. Kapilitan nga dagiti amma, itulok tayon to. Taday ta ka panaggibos ti tawan ni San Jose, Year of Saint Joseph, maminsan in 150 years. So nga, into no utso iti malam, sakbay ti alas 6, di alas 5, aglualo tayo to ti Rosary ni Saint Joseph, kan Rosary na po Santa Maria, aglikmot tayo. Nga itultuloy tayo na tati agdawat ti kaasina, tatarabayan na tayo, ti parokya tayo, kibkibinan da tayo mat ininutan tayo, itinanumong awagas, isuda ti kadwa tayo. So ni San Juan Bautista rata, tunukan sumarunon tumutan, ni Apo San Jose, tunukan ni Apo Santa Maria, kadwa tayo ida, iti panagsagana tayo, iti Advento. Talaga nga dito Immaculate Conception, nakapinpintas, nga preparation, tanay sagana nga rod ni Apo Santa Maria, nabukal, babaan, kini Joaquin, kini Ana. So tila ang na isang sangayan, amin Apo Santa Maria ken Apo San Jose, tila na isang sangayan, jenanang ken tatang ni Apo Santa Maria nga ada nagakam nga Joaquin ken Ana. Idi sinikog ni Santa Ana ni Apo Santa Maria, sinikog na tano na isagana nga mangsikog ken ni Apo Isus. So nga datoy panakasikog ni Apo Santa Maria, tapno ni Apo Santa Maria, sikugen na ni Apo Isus. Daytoy nga Adbyento, iyawis namat kada tayo, sikugen, kargaan, launan tayo mat ni Apo Isus. Isagana tayo, tibagbagi tayo, tapno makastrik iti biag tayo, ken iti puso tayo,
ni Apo Isus. Sut gapuna nga nagpatag dati preparation, talaga interamente, ti Adbiento preparation. So kaadwan na nga sisa, paraangan, tibalbalay, unag tibalbalay, awan pala ti adu nga Christmas decorations, decoration pala ti preparation, dagitay senyal, kandela, corona nga, green, daytoy violet nga ribbon, nga ti kolor nga rod nga violet ka penance, panagpenitensya. Dagita amin ti mangiriing kada tayo iti preparation. Sa ganaan tayo nga nalaing. Ure ka 8 days daytoy nga Christmas. 9 days before misa aginaldo adatan ti espiritunan. 8 days 25 aging gana ti uno proper days of Christmas. Dijay tayo to nga ipapati. So nga isagana tayo nga nalaing. Birukan tayo to, kitaan tayo to dagiti gundaw tayo nga agkumpesar, kabayatan ti misa aginaldo, makikapya tayo, agbasa tayo ti Biblia, ikatan tayo dagiti sakit tinakam, kalin naing tayo dagiti antay nga kalalaing, dagita ti ininot, kan basi-basit, nga aramidan tayo, ngom ti atmosphere pa'y kumati preparation. San nga agpatingga, nga panagyaman, iti kinaaktibo yo, kan ti panakipasetyo. Adan tumanan, panagdadagop ti agtutubo intuno 16. Nga amangan, taiyawis tayo kadagiti. Amin nga agtutubo nga kadwayo, dadaulo, iti entero nga arkidiocese tayo. Tada naka-awis tayo nga padi, nga mangiwan-wanwan, mangtartarabay, kadagiti agtutubo, National Secretary, iti Episcopal Commission, kasuksukat na laeng, iso da rector ti ayan ti Holy Face, Sanctuary ti Holy Face, di dyan ang pikwan, adya imay nga Holy Face, iso na ti rektor, na iyawisen, idi na pan ni Christian Diayan, idi na iyawisen nga umay into no Youth Day, National Youth Day, into no 16. Dayta, ti sagsaganan temanan, aywanan nyo, kitaan yung ordagajay, Marian exhibit tayo, ken laglagi po niyo nga kadwaan, ken kuyugan ni tatangyo, ni papangyo, into no utso, laglagi po niyo, kas idi paseyo ni San Jose, nga impaayan nyo ida, iti panang bigbig ayat, ken pamadayaw, kas panagayat iti Diyos nga Ama, ken ni San Jose nga Ama ni Apo Isus, ken dagiti amma tayo, kuyugan, ken bayabayan nyo ida, kadwayo ida, iti dalan, iti panagsingsing pa, ininot nga panagbalbaliw. Congratulations unay kada kayo. Dawdawatan tayo ti grasya. Tulungan na tayo ti Apo. May prepare tayo kung mga nalaing ti bagbagi tayo. Ti dayto nga Christmas. Mamati ak, iti Diyos Ama, Ama nakabalin amin. Anamarswa, iti langit kandaga. Mamati ak mat ken Jesu Kristo. Kabugbugtong anak na kan Apo tayo. At imaw iti ramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay iti krus. Agapuntut sa diyay nga may mangukom, kadagiti si bibiyagkan, kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsekmet iti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa santo. Ti pan nakapakawan dagiti basbaso. Katadan tumat panagungar ti bagi. Kan biag nagnanayon. Napnuan talag iti Ama. Luktan tayo dagiti puspuso tayo. Agkamang tayo ken kuana. Nang runa kadagitoy agkarigat ti tiyempo. Gapo iti sakit. Ti pandemya. Ti panagbababa. Ti ekonomiya. Ti rumigrigat nga kasasaan iti panagbiag. Tapno adalat tatalag ken pamati tayo ken kuana. Ni San Juan amamuniag, awisen na tayo, nga isagana tayo ti bagbagi tayo ken ti dadateng ti Apo, italag tayo dagiti dawatan tayo. Ipay mo kadakam tinabara a panagayat mo, Apo. Ipay mo kada kami tinabara a panagayat mo, Apo. Agpaay ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso, kan dagiti laiko, ang mangidadaulo iti simbaan, ta iti panagtitinulong tayo,
ngagtrabaho, mapabaro ko mga tisimbahan iti laksid dagiti adu amang tiped kadagitoy aganwat. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara panagayat mo, Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno, nasyonal kan lokal, tababaen ti grasya ti Diyos. Hindi nga na kuma dagiti tao nga umarararaw ken mawaw iti nasaya at serbisyo tapno makalungaw iti pagilian tayo iti kinapanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara panagayat mo, Apo. Agpaay iti parokya tayo iti iasideg ti iti Apo. Maparaburan tayo kuma dagiti kari tayo iti nabunyagan tayo tapno inton umay manen maikiri tayo kuma nga umawat ken kuana. Kumararag ti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara panagayat mo, Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti kinapanglaw ken gubat tapno dida mapukawan iti namnama iti ragsak iti panagururay iti idadateng ti Apo amang isalakan nga isu ti mga mangwayawaya iti amin na problema iti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara panagayat mo, Apo. Agpaay kadagiti pamilya tayo tapno agari ko matikapya ti Apo iti bait tayo ket may pasdek ti pagarian ti kinapudno kinalinteg ken wayawaya dito'y pagilyan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Ipaay mo kada kami, tinabara panagayat mo, Apo. Danggama po dagiti kararagmi. Iturong nakam itinaragsak a panagururay mi tilawag ti kinasantom kan ayat mo. Tapno si pupudno kami amangawat ken ka iti panagbiag mi ken iti puspuso mi inton umay kan kada kami. Dawatan mi dato'y gapo kan Kristo nga Apo mi.
Kumadarag kayo, tapno dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Maup-up kuma, tapungtot mo o apo, babaan dagito'y adaton, kan napakurang akararag mi. Katno paisan ngomdas ti bilag dagiti kay karyan mi, saranayan na kamkadi, babaan ti panalaknib ti kaasim, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Puno unay amay karikat rumbang, anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, manakabalin amin, kadagdanay na Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na profeta, sinikog ni Beren Maria iti mang ni binibingayat, ni Matuan Bautista in waragawag na, nga sidigan ti ay na, sana impatuldo idi addan. Ti matla anak mo ti mangipaay kada kami, ngagraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti panakaipas ngay na, tapno masangpetan na kami ngagkarkararag asiriridam, kadagiti pakaitan tanukan na tiramrambakan mi. Makidanggay kam kadagiti anghel ken sa santo, ken amin na panakabalin ti langit, ikantami timno ti panakaidaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin parswa. Ti langit ken daga, napno da iti pakay daydayawa. Husana ti kangatwa, madaydaya ti umay tinaga ti Apo. Husana ti kangatwa. Puno unay Apo abiga kinasanto, si katigubwayan ti amin na kinasanto. Dawat mi nga ipaimo ta espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu disakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isu mayawat to amay paay kada kayo. Kastang madakalpasan day di panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manunken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Ala inyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanan atulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo,
idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga da dito'y saklang mo, kat agserbi kami ken ka. Dawaten mi apo, tadakam amakiralod iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom apo ti iglesyam iti sangalubungan, parayrayam tayat na anagyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ken amin a papadi. Laglagi pom amin a pimusayan, awatem ida iti sidong mo apakitaan dagen ka. Ipaimumat ta kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon, ket makiranod kami ken nainggasatan a Birhen Maria ngay na ti Dios, ken nagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo, a nakapudno a nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, a mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga ma, tamin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may maysa a familia, awagan tayo ti Dios, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw, pakawanem dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kam baybayan nga manugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Itdem asiayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisi kam kuma iti basol, kat may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan ng orurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, tiyaay ni Jesucristo anay isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kaniyak tited ko kada kayo. Saan na digiti basol mi ti kitam no digiti pamati ti iglesyam. Kirkas mayanurot iti pagayatam ipaimo si asi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbyag kenagari, tagdanayan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablaw, ti kapya iti maysa ken maysa, kapya. Kapya. Kordero ti Dios amangikat, karagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios amangikat, karagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amangikat karagiti basbasol ti lubong, nagasa te anayaban iti padayana. Apo jak may karing may kakani. Umidimay salas saom mapaimbag ton ti karing.
kararag tinagkatlo apanggap, agparintumang tayo. O Diyos nga mami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdaar na, tinaimpagadamag, ti panakaisalakan, iti amin a tao. Timaod, iti sidong timay sa pamilya, iti panarabay, kan panangayuan ni Jose, apan nakaamana. Dimmakkel ang makaiayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manang nga asi nga ama, dawatan mi ti isumet laeng a panangisalakan, nga impakdaar ni Apo Isus, kan tinamaan a panangsalaknib ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes kan panagsagaba, nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19, may kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar ken iti panakaidasig, ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impaay mo babaan ti grasyam, agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kami kadi iti parabor mo, tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo, ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipateg kan ayaten mi ti tunggal maysa, may parangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat anangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyan man na pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, ket imparabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kastag paay amin ken ka. Dawaten mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Mangibaon ka, Apo. Kumararag tayo, Apo inawat mi, ti taraon, ti kararwami, dawaten mi, ta iti panakiranod mi, ti daytoy a misteryo, isuro na kam kuma ang mga misig, iti umiso a serbi, dagiti banbanag a naindagaan, ket tarigagayan mi a sireregta, dagiti na ilangitan, gapu kan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo, ngala panagyaman, nga di agsarday, kadagiti amin nga nakigamulo, tapno na ibanag tayo, daytoy nga prosesyon ni Apo Santa Maria, tinaduma-duma nga imahen na, kan inikanti live version dagiti agtutubo, dagiti ay marching band nga kastauna iti pasnek da nga nagtukar. Very good, thank you sa paita dakay tumanan ito no malam no bigat ket aldaw ti liturhiya no maisaparyo amin nga agtutubo dayjay nobena alas 13:30. Alas 4, umaymang misa ni Father Brian Garibay. So nga, numaiyanos yung nagdadagop kayo manan nga agtutubo ta, hindi Sabado ket nagkurang dayjay para kada kayo. So nga maituloy into no malam no bigat, uray dayjay laeng 3:30 nga panagkararag, then alas 4 misa, bareng ta aglalo kadagiti Barangay Hermano, Gabor Norte, Lasod, kan Bayugaw Weste, ay aging gana ita, kastauna iti regget kan regtada na ornos na dalos, dapay may nga bagbagan da ditain to no bigat, bagbagan da siguro datay milat ti rupa ti simbaan tayo, irisen data no lumawa data, sangwanan ti simbaan tayo. Umay kayo no malam no bigat para iti dayta panagdadagop manen nga panagpraktisyo iti malam da kayo nga ti kanta no maiyanos yu radya tapno ilidyo ti panagkanta, ilidyo ti kanta into no piesta, glalo da kayo nga agtutubo ti tutubo nga hermano, kanda kayo nga daduman nga agtutubo. Simsimpayo siguro da tayo bado yun, taano apag-isunto no ada mamimpinsan nga panagdadagop tayo ditoy. Umunag takder kay dita ayan niyo, ta madagop amin sa kayto umay dito'y sango. Iyanos yo into no malam no bigat, ti
ti grupo nga umay into no malam no bigat iti panagadal ket agadal dagitoy banbanag iti Commission on Worship in Liturgy. Nga ti sangwan tayo ta pabarwan tayo dayay napno ti panakipaset nga panangidaulo iti panakipaset kastamot dagiti na dumaduma nga annungan. Into no 7 ti Disyembre Martes mauding aldaw ti nobena briefing kadagiti amin nga amma lalaki 18 ti taon nagpangato ti panakaangay ti Men of St. Joseph mabuangay dauluan to ni Apo Mayor Virgilio ti Hepe ti Batcom ken dagiti kakapitan asawa ti pastoral leaders dagiti amin nga tanod dagiti amin nga nagpailista iti amin nga sisisa maaramid to panakikaysa tayo ti entero nga Pilipinas ti panakabuangay data nga Men of St. Joseph danto briefing da into no 7 Martes ti piyesta tayo alas 6 ti bigat ti misa alas 10 ti misa kon celebrada alas 5 ti malam solemn nga libot to dayayan panagkararag ken alas 6 dayeton ti misa nga pangrikep ala sapay ta agtultuloy ti reget ken regta tayo kan tayo dagiti dagitoy nakipaset nga agtutubo ken babalasang barano nakasagana daritan ti talong atupak iti gangada dagitoy gapo ti pandemya ado ti nadadael ti ulo na iso dito di da mo agbilangan so dahito manan dagitoy marching band kan dagiti nangisagana kan nangurnos kanyada kan tayo mati duang atupak maysa kanuan unay nga natitilang kan amin nga sililimod nga nakipaset sa nga daluson nga ititad tayon nga panagyaman kadagiti talo nga barangay council kan dagiti talo nga barangay hermanos ti Lasod ti Bayugaw Weste kan ti Gabor Norte sa nga daluson patultuloy nakakarkaranting nakakarkaradkad da sabsabali ti regtada sapay ta rumegtada ket agbalinto manan nga naaktibo dagiti sisada aglalo dijay Gabor Norte ken dijay Lasod naggagaga dagita kapitanda di kapitan ti Bayugaw Weste ti kasingputan inaldaw nga nangiwan-wanwan basta sapay tagtultuloy so dapay ti kadwatay nga mangidaulo mulaang iti daytan to Men of St. Joseph kada kay amin nga kanayon nga si uulimak nga makipaspase amin daytoy ipaay tayo may daydayaw ti Apo kadagiti amin nga aramid tayo ti Apo adda kuma kada kayo bendisyon na kay ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo naidato ng ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. O Maria nga Immaculada
pararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ka na sampit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga putbag tinadisang sa tuloy. Kat dawatek ken kang si kapasnik, iti kaunggan ti kamata. May malgit mo pinakan ko, tinabiyag pa ng arik na, iti pamati, iti nanama, kanitaya. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadali ti basbaso ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko, adyak ko sumsulotanin ida. Ket siya iti naslay, kapanagan unay, pinasayang kapanagbagladimit kararoy. Pagpananotek, iti pusok, ket umutek-teka, iti kapanakan ko, nagiti naman sa sugatan. Ket laglagipet, isinakmanak ang katadaglit, may papangkan ko. Unimbag o Jesus ko, sinalpot dadag imat ang saksaka. Binilang dadag isang matungkulang ko. Kakakat ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kang ken ka, apo iti daytoy na sampo ang sakripisyo, ken langitan ipadayo, naimpay mo kadakama. Ang daton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami, timet Ama, inted na kakada kami, tapno sika ti takaon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Amang. Abo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisorum kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saon, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mo. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang igod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagi sagot mi, naput no ken tugel kami, at tuy ka magsagdan kami, o Apo. Kami tinatuma adiso, itanon ni ti saom ken panagservi. Ni Maria, ni mananabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti
Iwag maghiwi sagot ni Napot makin tuloy kami At tuloy lang sa sangganang kami O ako Amin na sagot Irok nilipipit ni Klubo Inalintik Kinasanto Kentalinay Pag-ibay po sinyal Ang matitiluto Palagayat ni para tao Magsutuit paramor Agyaman kami ako Magsutuit paramor Agyaman kami ako itibinin Misyon, kapit mo puso Tibag-pag-imi sagot ni Naputukin kapulit kami At tuwing ang kasalanan